Assalamualaikum. Kali ini Cang pengen ngasih tahu, oh bukan pengen ngasih tahu sih, pengen ngingetin aja. Nangka itu matang ada dua cara. Satu, emang dia matang di pohon kayak gini nih. Nah, ini udah matang di pohon. Ada satu lagi, nangka itu matangnya caranya dipantek, diimbuk. Jadi udah tua, petik, langsung dipantek. Dipantek diapain sih? Nah ini Cang pengen ngasih tahu. Pas kebetulan ada nangka yang tua, apa yang nangka yang matang itu baru Cang petik. Namanya dipantek itu nanti dipantek pakai bambu. Kalau dulu sih pakai pelepah kelapa. Pas di apa tuh? Tangkaian atau ininya, tangkainya kelapa, nangka. Kita runcingin, kita taruh di tengah-tengah, kita pantek. Jambu hijau jatuh di tanah. Diam-diam si bangkayu. Jambu hijau jatuh di tanah. Diam-diam sabarin dulu. Nah, ini namanya mantek kelapa, nangka. Kita tunggu aja 3-4 hari, insya Allah nanti nangkanya matang. Ada satu lagi di caranya dikasih tahu juga sama Uwa yang kami lagi Citali, Cipete. Katanya disuruh tores ininya. Tores itu dengan pisau dibuka gitu dikit biar dia cepet matangnya. Tapi kalau kali ini Cang nggak mau tores, jadi gini aja. Kita tunggu aja 3-4 hari, mudah-mudahan matang. Cuma memang beda manisnya antara manis nangka yang di matang pohon dengan nangka yang di pantai. Ya beda-beda lumayan sih. Kalau udah matang di pohon mah wajib. Ya udah, dari Cang itu aja. Selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.